Алло? Да. Алло. Катя Витальевна, на линии? Да. Вот только что вам должно было поступить СМС от нашего банка об отклонении всех транзакций. Точнее, поступило вам СМС? Прыемны жаночы голас, стандартны набор фраз. І вось ужо даверлівы суразмоўца ўступае ў дыялог з быццам бы супрацоўніцай банка. Пара удакладняючых пытанняў і неабходна на другім канцы провода інфармацыя паспяхова атрымана. Далей справа тэхнікі. В большинстве своем случае владелец карты, понятно, что его там обманывают каким-то образом, он сам выдает информацию, сведения о своей карте, после чего списываются деньги. Данная проблема образовалась не только у нас, она уже и в области, и в республике тоже. Толькі за 9 месяцаў гэтага года колькасць злачынства ў сферы IT-тэхналогій вырасла ў параўнанні з аналагічным мінулагоднім перыядам больш, чым на 70%. І гэта толькі ў Пінску. Заявы такого кшталту ў мясцовую міліцыю паступаюць пастаянна. При опросе женщина указала, что в этот день ей позвонили неизвестные люди, которые представились сотрудником банка. Номер был белорусский. В ходе разговора женщина, представившаяся сотрудником банка, попросила указать данные паспорта, номер телефона и в дальнейшем СМС-сообщения, которые приходили на указанный номер телефона. Таким образом, злоумышленники завладели интернет-банкингом и осуществили с него перевод в размере 3880 рублей. Зварот у міліцыю вяртання грошаў на картку не гарантуе. Выкрадзеныя сродкі, як правіла, асядаюць на замежных рахунках. Нават калі будзе дакладна ўстаноўлена схема спісання і напрамак руху фінансаў, выявіць, а тым больш наказаць асобу кіберзлачынцы немагчыма. Стаць ахвярай тэлефоннага альбо інтэрнэт-махлярства можа любы чалавек. Ни в коем случае нельзя разглашать никакие данные, касающиеся данной платежной карты, данной какой-то услуги, либо свои личные паспортные данные. Как только злоумышленники получают эти данные, они их используют, и деньги, сколько бы там ни было, 5 рублей, 20 рублей, 1000 рублей, уводят по своим каким-то данным. Для банка, к сожалению, все эти операции выглядят как обычная операция, совершенная клиентом в его личном кабинете в интернет-банкинге, в мобильном банкинге, либо там каких-то других устройствах. Па словах намесніка пінскага філіяла Беларусьбанка, чые кліенты найчасцей становяцца ахвярамі інтэрнэт-махлярства, першае, што павінна насцярожыць у такой размове, гэта неабходнасць удакладнення персанальных даных.